Jisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa, da·al salde Sombor sal ong·a, tarikde July 1, 2024 ong·a. Ia pringni bakoba na·simangna mingsa minggni dake koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina, joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipao an·ching Manipurni koborrangko niangchengna. Churachandpur a·jani ian Gotjal songo Assam Rifle aro Manipur Police-rang joint operation ka·enba bang·a silchidarerangko, gulirangko, bomrangko man·aha ine kobor parataha. Siskagimin ia silchidarerangko, gulirangko, bomrangko police-rangna pakwatangaha. Police-rangni ua silchidarerangko man·ara Assam Rifle-rangni meeting ka·ani ja·mano aro dake song nokko maidake chel·chake donna gita nangachim, age simsake donna gita nangachim, uarangni bidingo chanchirimani ja·mano ia bang·a silchidarerangko man·ani ba seize ka·ani ong·angaha ine kobor parataha. Minggipin koborko niangskana, ian Assam a·dokni kobor ong·skaenga. Robibar salo a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma high level meeting-ko ong·atenba Village Defence Party, VDP volunteer-rangna dakchakani bidingo chanchiangaha ine kobor parataha. Ua meeting-o Chief Secretary of Assam, Director General of Assam Police bako ra·enba songnoko niamrangko name dake rakkina gita VDP volunteer-rangna ba uamangko bilakbatatna, nambatatna sorkari tik ka·angaha ine kobor parataha. Andake meeting-ni somoio songrango je VDP party-rangna tangka paisarangko on·engachim ba remuneration dakgiparangko on·engachim, uarangko dingtangmancha tangka paisarangko on·engon ian ceiling system-ni through-sa on·engani gimin ia ceiling system-ko bon·atna gita tik ka·angaha ineba kobor parataha. Minggipin koborko niangskana, Delhi-ni kobor ong·enga. BJP leader Karnal Singh, jean batanggimin salo 2,00,000 Muslim-rangko so·ote galgen ine aganangahachim, ua kema bi·enba video tarienba social media upload ka·ataha ine kobor parataha. Koborni gitade, batanggimin June-ni 21 tariko saoba mande ma·sina man·gijagipa matchu mangsako so·otenba uni skoko mandero noko gale donangahachim. Unimiting ua ka·o nangenba Muslim-rangko so·ote galtokgen ine kattarangko aganahachim. Iani ja·mano Muslim-rangni gisepo adita kenja gokanirang ong·kataha aro namen so·so jingjeng ong·na a·bachengaha ine janapataha. Ua ja·mano an·tangni Muslim-rangko so·ote galgen ine agangimin kattarangko ua ka·o nangesa agan man·aha. Anga darang Muslim-rangkoba so·ote galna maming intention dongja ine ua kemako bi·angaha ine kobor parataha. Minggipin koborko niangskana, ian West Bengal a·dokni kobor ong·skaenga. West Bengal a·doko me·chik saksa aro me·asa saksako, ian sakgniko mande jinmani public-ni mikkango saksa go·olchi ka·sanikgija dake dokaha aro manderang bang·prete dulgope uko nie dongaha. Aro dake ia ong·a obostani video Robibar salo viral ong·angaha ine kobor parataha. Ua video nikna man·ani gitade, ua me·asa aro me·chikko saksa mandeara go·olchi ka·sanikgija dake dokaha. Me·chikko go·olchisan dokaia ong·jachim, uni knioba rim·e saljojoe roaha aro ande okrango, be·enrango ga·tingangahachim. Dake me·chik manderangni dakchakaniko, jemangan uamangko dulgope niengachim, uamangniko dakchakaniko bi·achim, indiba manderang sakdarangba uamangna dakchakna gita re·bajahachim. Ja·mano doka man·e sakgnian sibokaha ine nikna gita man·a inenba janapataha. Aro ua video-ko ian CPIM party-ni State Secretary Mohammad Salim X application-o share ka·ataha ba post ka·ataha aro post ka·aton ua dingtang dingtangmancha ian caption-rangkoba seataha je ua me·asa, jean ua me·asa aro me·chikko dokengachim, ua mandeni bimingko Tajimul minga, jekon JCB inenba mingkilaka. Jean TMC party-ni gundaba ong·a inenba seatjolaha. Uarake Salimni post ka·atani gitade, ua ong·a obostao ba ua ong·a obostako video record ka·gipa mandekoba ian nokoniko wate katna gita nangaha, nokoniko rikalaha. Ian TMC-ni West Bengal a·doko ruling ka·ani power ong·enga ine ua post ka·ataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, nisoanina mitelbea.